Moin, leve Lüüd, ik bün wedder de Harm un ik bün immer noch kräftig an Ümtrecken hier. Oh ja, un wi speelt LS 2015. Ik hebb jo ja vertellt, dat ik op en annern Hoff ümtreck un ik bün hier jetzt immer noch an de Silage affohren, de wi in de ganze eerste Staffel erntet hebbt. Un ik mutt jo seggen, dat is mehr, as ik erwartet hebb. Ik hebb de noch nich mal ganz los. Un ik bün nu al bi, ik mutt rückwärts. Un ik bün nu al bi, ik mutt anners. Un ik bün nu al bi 300.000, 330.000. Also de ganze Maloche, wat wi dor in de eersten 15 Dele maakt hebbt, mutt ik seggen, wenn sik dat nich lohnt hett, denn weet ik, ui, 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 denn weet ik ok nich. So. Stopp. Ach, bün en beten to wiet vörn, wa? En beten vörfohren. Ik bliev mal so stahn, villicht reckt dat ja. So, nu wi denn weer. Ja, ik hebb mi wat överleggt mit Frontlader un so is dat slecht. Jetzt hebb ik mi so'n Förderband köfft. Un dor geiht dat ja wunnerbor mit, ne? Ja, ik laat de Tiet jetzt en beten gauer lopen, dormit de BGA dat flotter. Seht ji dat, wie dat Band sülvst openklappen deit? Jetzt mutt man hier bloots en beten vörsichtig ween. Ganz, oh, geiht. De Trecker, de rutscht immer weer na vörn hen. Hier, un dat Geld, dat klötert man bloots so. Ik bün richtig tofreden. Na ja, wi hebbt ok ja noch Schulden bi de Bank, de wi afbetahlen mööt. Ganz so eenfach is dat nu ok ja nich, ne? So, ik glööv, jetzt mööt wi weer en beten wieder torügg. Ja, dat is, jetzt kann man mal sehn, wo sik de ganze Meieree lohnt hett. Also för mi hett sik dat lohnt, dat ik jo 15 Dele lang mit Grasmeihen op den Sack kamen bün. Un op. Wo geiht dat hen? Dor geiht dat hen. Mit en beten Anloop drop. Na ja, Anloop is ok wat anners, ne? So, jetzt geiht wi rückwärts rin. Bün ja mal gespannt, woveel dor naher ünner'n Streek denn ok överblifft. Ach ja, 10 % noch. Da, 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 da. Bau, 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 bau. Un dat gifft Kniet ohne Ende. Dat is ok blööd, wenn man hier laadt, dat he immer denken deit, dat man dat afladen will mit 'n Hänger. Dor hebb ji al raden, wat för 'n Hoff ik maak. Ik bün ja mal gespannt. Ja, ja, ja. Geiht dat nich en beten wat flinker? Oh mien Gott. Kann man de nich nodrücken? Nee, dat noch nich. Ik fohr immer mit dissen rüchwarts un denn kann man den anner vör wieder schuven. Oh. Na ja, laat lopen. Ik hebb ja ok noch annere Saken to verkopen. Ik bün ja jüst noch dorbi, miene Maschinen hier to verschüren. Oh, un ik fohr verkehrt. Verkehrt, verkehrt, verkehrt. Harm, Harm. Ik treck jetzt üm. Ja, de Geräte, de dor achtern staht, de blievt stahn, de verkoop ik nich, wiel ik de ja op de ne'e Hoff ok hebb ophangen. Un 10.000. Jo, verkopen. Na, wullt du woll? So, jetzt dat Maihwark noch un denn de Rest mutt, glööv ik, överblieven. Woveel Schulden heff ik denn bi de Bank? 135.000. Ja, ik bün jüst an Överleggen, wo ik dat ümreken kann. Oder ik verkoop alles. Giete. Ik verkoop allens. Genau, ik verkoop hier allens. Un betahl denn de Kredit torügge. Un denn verkoop ik op den annern Hoff allens. Un draag denn in, wat ik hier hebb, genau. Ik will dat ja fair maken, ik will mi ja nix ergaunern. Ja, irgendwie so mutt ik dat maken. Dat do ik ok. Genau, dat warrt allens verschüert. Sühst du? Dat geiht wunnerbor. Oh, kiek, he is foort vull. So, vull. Ich bin ein reicher Mann. So, denn ding, ding, ding. Okay, hier weer op de Rampe. Is zwar en bietjen opstännig, aver ik weet al, wo ik dat naher maak. Na, kumm her. Kiek, is en bietjen Besprunkenheit allens. Na, nich vörwärts. So. Genau. Ih, wat Nevel. Wat Harvst, wa? Fällt alles an. Oh! Jetzt gifft richtig Knete. Gode Nacht, Frage. Hebbt ji dat sehn? Is doch immer datsülve. Ach, ik mutt rückwärts. Un Scheiße, ik heff dor wat vergeten.